Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux kaux Yesu Giduc nyei nziaamv duqv nitv fatv Tin-Hungh fai duqv guangc loz-maengc. Ih hnoi mbuo jiez gorn yiem E^fe^so da'nyeic zaang 14 mingh taux 18. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc oc. Liuz caux jienv lomh nzoih mangc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, weic zuqc mbuo sienx gorngv Ging-Sou se benx lingh wuonh nyei hnaangx, bun mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz. Yie oix doqc yiem E^fe^so da'nyeic zaang 14 mingh taux 18 yiemc. Weic zuqc Giduc ganh bun i bung horpc hnyouv daaih, bun Yiutai Mienh caux Janx benx yietc fingx. Ninh longc ninh ganh nyei sin mietc nzengc, nqenx jienv bun ninh mbuo i bung maaih win nyei laatc. Ninh longc ninh ganh nyei sin guangc Yiutai Mienh nyei leiz-latc, dongh ninh mbuo nyei lingc caux leiz, weic bun i bung kaux ninh gapv jienv benx yietc dauh siang-mienh mi'aqv. Hnangv naaic mbuo i bung horpc hnyouv daaih. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax weic mietc nzengc ninh mbuo i bung nyei win, bun i bung caux Tin-Hungh horpc hnyouv ziouc benx yietc fingx. 17 yiemc. Giduc daaih zunh baengh orn nyei kuv fienx mbuox meih mbuo, dongh leih Tin-Hungh go nyei Janx, yaac zunh mbuox yiem nitv Tin-Hungh fatv nyei Yiutai Mienh. Weic zuqc Giduc bun mbuo yietc zungv Yiutai Mienh caux Janx duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh mingh duqv taux Zaangc Diex nyei nza'hmien. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo puix duqv ceng, puix duqv zaangc, yaac taaih nyei Tin-Hungh, weic zuqc meih yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Meih se dongh zeix lungh, zeix ndau, zeix maanc muotc, yaac zeix yie mbuo baamh mienh nyei maengc wuov dauh Ziouv. Meih se dongh yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Maiv gunv yie mbuo leih go Ziouv, maiv maaih lamh hnamv, Ziouv yaac biux mengh meih nyei hnamv yiem Yesu nyei maengc, bun Yesu zuoqc yie mbuo nzuonx daaih lorz taux meih Ziouv Tin-Hungh nyei en. Naaiv se Ziouv nyei zien hnamv, benx Ziouv nyei domh en bun taux yie mbuo mouz laanh mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo yiem naaiv caux jienv lomh nzoih hoqc Ging-Sou nyei waac, muangx Ziouv nyei zunh doz waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz maaih haaix nyungc dongh Ziouv oix njaaux yie mbuo, oix mbuo bieqc hnyouv, oix bun yie mbuo goiv yienc, oix bun mbuo tiuv yie mbuo nyei ziangh maengc, se doix jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh dorh yie haih zunh Ziouv nyei kuv fienx, bun mienh muoz-doic haih hungh heic nyei bieqc hnyouv, yaac haih ndau wuov haih tengx ninh mbuo nyei lingh wuonh. Maiv daan sienx fai maiv sienx nyei mienh muoz, dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix qiex nyei mienh, bun ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv, bun Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hiuv dingc taux duqv njoux nyei jauv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ganh korv-lienh gunv yaac dorh yie longc yie zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv, weic zunh meih nyei kuv fienx, weic taan meih Ziouv nyei zien leiz, weic zunh meih nyei Ging-Sou waac bun taux mouz laanh mienh dongh muangx haiz naaiv deix Ging-Sou, bun ninh mbuo haih duqv zoix yungz daaih. Sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh aengx haih fingx jiez daaih, haih henv, haih souv jiez sin daaih weic sienx wuonv yiem Tin-Hungh. Dongh maiv sienx nyei haih souv jiez sin, haih sienx meih Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh korv-lienh yaac dorh oc. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo taux yiem Ging-Sou yiem 14 yiemc, E^fe^so da'nyeic zaang 14 mingh taux 18 yiemc. Mbuo buatc taux Baulo fin-saeng duqv nuqv jienv gorngv taux, lengc jeiv nyei gorngv taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh maiv daan Yiutai caux Janx. Mbuo duqv hiuv nyei gorngv taux naaiv deix dorngx nyei Ging-Sou se gorngv taux Giduc bun mienh benx yietc fingx, maiv gunv benx Janx fai Yiutai, mv baac se gorngv sienx Ziouv Yesu liuz, mbuo juangc Yesu benx siang-mienh fai siang-fingx, juangc Yesu benx siang-zoix yungz daaih nyei mienh. Naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv duqv benx siang-mienh, duqv benx siang-zoix yungz daaih. Hnangv naaic mbuo oix mangc yiem naaiv ih hnoi mbuo mangc buo norm hoc-dauh. Hnangv haaix nor kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv duqv benx siang-zoix yungz daaih nyei mienh fai duqv benx siang-mienh? Da'yietv, Giduc longc ninh ganh nyei sin bun i bung horpc hnyouv daaih, bun Janx caux Yiutai duqv juangc jienv horpc hnyouv daaih, duqv benx siang-zeix daaih nyei mienh. Maiv maaih Janx, maiv maaih Yiutai, maiv maaih bun nqoi nyei jauv. Ging-Sou yiem 14 mingh taux 15 yiemc. Weic zuqc Giduc ganh bun i bung horpc hnyouv daaih, bun Yiutai Mienh caux Janx benx yietc fingx. Mienh muoz-doic aac, Janx caux Yiutai hnangv haaix benx yietc fingx? Yiutai Mienh ninh mbuo mangc piex gorx Janx. Ninh mbuo maiv kangv jiu tong, maiv kangv zipv Janx. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc zien haic nyei, zeiz nyei fai? Se gorngv Yiutai Mienh yiem nyei dorngx naaic maiv maaih Janx, maiv maaih ga'nyiec nyei Janx haih zorpc, weic zuqc ninh mbuo benx funx Janx se maaih uix. Hnangv naaic se gorngv maaih Janx zorpc ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo maaih uix, maiv cing-nzengc. Weic naaiv, hnangv naaic hnangv haaix nor haih zorpc duqv? Cuotv liuz Ziouv Yesu nor maiv maaih za'eix. Weic naaiv Ziouv Yesu longc ninh nyei nziaamv. Ging-Sou gorngv Yesu longc ninh nyei sin bun i bung horpc hnyouv daaih. Maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo jangx zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu laengz nyiemc, laengz siouc kouv, longc ninh nyei sin, ninh nyei nziaamv siouc kouv, mietc nzengc, nqenx jienv maaih win nyei laatc, nqenx jienv maaih win nyei laatc, mietc nzengc Yiutai caux Janx, dongh maaih nqenx jienv nyei laatc, dongh hoic zuqc maiv haih gapv, maiv haih juangc. Naaic se Yiutai Mienh nyei leiz fai Yiutai nyei leiz-latc, dongh nqenx jienv bun Janx caux Yiutai maiv haih duqv gapv zunv. Ging-Sou gorngv, ninh longc ninh ganh nyei sin, yiem 15 yiemc, ninh longc ninh ganh nyei sin guangc Yiutai Mienh nyei leiz-latc, dongh bun ninh mbuo nyei leiz, lingc caux leiz, weic bun i bung kaux ninh gapv jienv benx yietc dauh siang-mienh mi'aqv. Hnangv naaiv bun i bung horpc hnyouv daaih. Yesu longc ninh nyei sin haaix nor guangc Yiutai Mienh nyei leiz-latc maaih haaix nyungc eix leiz? Yiutai Mienh nyei leiz haih laanh zuqc Janx maiv duqv daaih lorz Tin-Hungh, weic zuqc Janx maiv haih maaih, maiv haih zoux ei jienv ninh mbuo leiz. Fai weic zuqc Yiutai Mienh ganh yaac funx gorngv Janx maiv zeiz Yiutai Mienh nor maiv haih daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih buatc Ging-Sou, se gorngv mbuo mangc yiem gong-zoh nyei ziangh hoc mbuo mangc gaax, dongh Tin-Hungh nyei Singx Lingh maiv gaengh njiec nyei ziangh hoc, wuov Yiutai Mienh ninh mbuo mingh zunh kuv fienx, ninh mbuo mv mingh taux lorz taux Janx. Ninh mbuo kungx yiem jienv Ye^lu^saa^lem lengc jeiv kungx caux Yiutai Mienh hnangv. Ninh mbuo maiv hnamv cuotv oix mingh tengx Janx, kungx hnamv taux Yiutai hnangv. Mv baac Tin-Hungh biux mengh cuotv gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx naaic mv zeiz weic Yiutai Mienh hnangv. Yesu nyei nziaamv, Yesu liouc cuotv longc ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic, mv zeiz daan Yiutai Mienh hnangv. Oix lungh ndiev mienh, mouz laanh mienh, mouz fingx mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Ziouv nyei hnyouv, naaiv se Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv bun Janx caux Yiutai duqv gapv jienv dongh diuc hnyouv, se kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv duqv benx siang-mienh. Naaiv se Tin-Hungh nyei mouz deic, naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh oix bun Janx caux Yiutai maiv maaih haaix nyungc zoux laatc, laanh zuqc maiv gunv. Se gorngv benx Yiutai nyei leiz-latc laanh jienv nor, Tin-Hungh gorngv, Ging-Sou gorngv ninh longc ninh ganh nyei sin guangc Yiutai nyei leiz. Maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih eix leiz gorngv se gorngv meih benx Janx, meih maiv qiemx zuqc zoux ei Yiutai nyei leiz liuz haih duqv Tin-Hungh a'hneiv. Mv gunv meih benx mbuo Iu-Mienh, mbuo maiv qiemx zuqc ei jienv Yiutai nyei leiz zoux liuz haih duqv Tin-Hungh a'hneiv. Kungx kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv, kaux Ziouv Yesu nyei sin, kungx sienx kaux Ziouv Yesu ziouc duqv yietc liuz nyei maengc aqv, ziouc duqv siang-zeix daaih, duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Weic naaiv Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, maiv qiemx zuqc zoux ei Yiutai nyei leiz bun Janx caux Yiutai. Se gorngv Yiutai maaih Yiutai nyei leiz dongh Tin-Hungh longc bun ninh mbuo zoux weic bun ninh mbuo benx Tin-Hungh a'hneiv, ninh mbuo horpc zuqc zoux weic zuqc ninh mbuo benx Yiutai. Mv baac se gorngv benx Janx, se gorngv benx mbuo Iu-Mienh, maaih Yiutai nyei leiz dongh mbuo mv zuqc zoux hnangv gorngv jiex gaatv nyei leiz. Mbuo Iu-Mienh maiv qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo oix zuqc ei jienv Yiutai nyei leiz nor, hnangv naaic, mbuo m'jangc dorn 8 hnyangx, 8 hnoi cuotv seix daaih nyei ziangh hoc, oix zuqc jiex gaatv nyei leiz liuz cingx duqv njoux, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo hnangv naaic, mv baac Tin-Hungh mv zeiz longc naaiv nyungc leiz. Ging-Sou cingx daaih gorngv Yesu longc Yesu nyei sin guangc Yiutai Mienh nyei leiz-latc. Naaiv se gorngv nyungc zeiv. Yiutai Mienh nyei leiz-latc maaih camv nyungc, mv baac hnangv jiex gaatv nyei leiz naaiv yietc nyungc, dongh meih caux yie mbuo sienx kaux Yesu duqv njoux aqv, mv qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz. Oix bun mbuo mangc yietc norm dorngx, dongh Tin-Hungh mbuox Bide nyei ziangh hoc, mbuo jangx duqv nyei fai? Bide benx yietc dauh gong-zoh, ninh yaac benx Yiutai Mienh. Ninh maiv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei ndo wuov za'eix, mv baac Tin-Hungh njaaux ninh, dorh ninh, goiv yienc ninh bieqc hnyouv hnamv nyei jauv. Ninh funx ninh benx Yiutai Mienh, ninh mv guaih mingh nyanc ga'naaiv saeng-kuv dongh maaih uix. Se gorngv maaih uix nyei saeng-kuv nyanc liuz ninh zuqc maaih uix. Mv baac Tin-Hungh longc ndo wuov ninh hinc yaangh, bun Bide duqv buatc hinc yaangh nyei sic. Liuz Tin-Hungh yiem naaic njaaux ninh nzutv zunv. Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, haaix nyungc dongh Tin-Hungh saax cing-nzengc daaih maiv dungx funx maaih uix. Tin-Hungh oix bun Bide bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix mv zeiz weic Yiutai Mienh hnangv. Tin-Hungh oix bun Janx caux jienv daaih sienx Tin-Hungh. Bide yaac oix zuqc ei jienv Ging-Sou fai ei Tin-Hungh. Dongh Tin-Hungh longc Bide tengx Ko^ne^li^atc, Ko^ne^li^atc se benx Janx. Yiem Ging-Sou Gong-Zoh da'10 zaang da'9 yiemc mingh taux ndo wuov 15 yiemc, yie oix doqc Ging-Sou oix bun mbuo mangc daaih norm dorngx. Liuz oix bun mbuo nuqv jienv naaiv bieqc hnyouv taux naaiv nyei Tin-Hungh nyei za'eix. Da'nyeic hnoi ninh mbuo gan jauv mingh taux fatv deix Yapv^faa Mungv aqv. Lungh aav lamh aanx, Bide faaux biauv-ngorh bingx laangh nyei dorngx daux gaux. Ninh haiz hnyouv sie nyei, oix nyanc hnaangx. Wuov zanc yiem biauv nyei mienh liuc leiz jienv lai-hnaangx. Bide buatc hinc yaangh nyei sic hnangv mbeix mbeix nor, buatc lungh gaengh nqoi aengx maaih nyungc ga'naaiv hnangv yietc kuaaiv ndie jangv nyei yaac hnangv nanv jienv biei norm gorqv bungx njiec taux ndau nor. Wuov kuaaiv ndie gu'nyuoz maaih nyungc-nyungc saeng-kuv, nyungc-nyungc hieh zoih, nyorng ndau nyei ga'naaiv, caux ndaix ndaamv-lungh nyei norqc. Yie aengx haiz qiex gorngv, Bide aac, jiez sin daaih daix naaiv deix ga'naaiv nyanc aqv. Mv baac Bide gorngv, Ziouv aac, maiv horpc nyanc saah. Oix zuqc gec nyei caux maaih uix nyei ga'naaiv yie maiv nyanc jiex. Aengx maaih qiex gorngv da'nyeic nzunc mbuox ninh, Tin-Hungh bun haaix nyungc cing-nzengc maiv dungx funx maaih uix. Aengx doqc nzunc, Tin-Hungh bun haaix nyungc cing-nzengc maiv dungx funx maaih uix. Hnangv naaic buo nzunc liuz, wuov kuaaiv ga'naaiv ziouc siou faaux lungh mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh bun haaix nyungc cing-nzengc maiv dungx funx maaih uix. Yiem naaic Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh Bide bieqc hnyouv. Liuz yiem naaic nqa'haav Ko^ne^li^atc nyei bou daaih buangh Bide. Liuz nqa'haav ninh mbuo zunh doz duqv buangh, liuz nqa'haav dorh Ko^ne^li^atc daaih sienx Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh maiv tengx Bide bieqc hnyouv nor, Bide hnamv daaih maiv haih mingh Ko^ne^li^atc nyei biauv weic zuqc haih zoux bun ninh maaih uix. Mv baac nqa'haav Bide muangx yaac zipv Tin-Hungh nyei waac. Liuz hnangv nor ziouc mingh tengx Ko^ne^li^atc sienx Tin-Hungh. Ging-Sou hnangv nor gorngv, yiem 44 yiemc aengx borqv, Bide corc gorngv jienv waac wuov zanc, Singx Lingh liemh zeih njiec daaih yiem ninh dauh dauh muangx leiz nyei mienh nyei sin. Bide gorngv, Naaiv deix mienh zipv Singx Lingh hnangv yie mbuo nor, wuov nyungc maaih haaix dauh haih laanh jienv maiv bun naaiv deix mienh jiex wuom nyei leiz fai? Ninh mbuo ziouc hatc ninh mbuo oix zuqc dengv Yesu Giduc nyei mbuox jiex leiz. Wuov deix mienh aengx tov Bide caux ninh mbuo yiem i ziex hnoi. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv Tin-Hungh longc Bide jiez gorn tengx Ko^ne^li^atc dongh benx Janx, dongh ninh mbuo funx maaih uix, dongh ninh mbuo maiv jiu tong nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, Tin-Hungh nyei mouz deic oix bun Janx caux jienv sienx Tin-Hungh, oix bun Janx caux jienv sienx Ziouv Yesu, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnyouv se Tin-Hungh oix bun lungh ndiev mienh, mv zeiz daan Yiutai hnangv, duqv njoux. Weic naaiv Tin-Hungh nyei hnyouv yaac oix bun mbuo Iu-Mienh duqv njoux. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih longc mbuo Iu-Mienh nyei waac zunh mbuo Iu-Mienh nyei kuv fienx, bun mbuo Iu-Mienh dongh haiz mbuo Iu-Mienh nyei waac haih duqv sienx Yesu. Mienh muoz-doic, ih hnoi se benx Ziouv nyei za'eix, dongh meih duqv haiz naaiv deix kuv fienx, naaiv mv zeiz caqv-bouc nyei jauv. Benx Tin-Hungh mbenc daaih, Tin-Hungh a'hneiv bun meih duqv haiz taux naaiv Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv meih haiz liuz oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv meih, mienh muoz-doic aac. Tin-Hungh hnamv haic meih, cingx daaih bun meih haiz Ziouv nyei kuv fienx. Tin-Hungh hnamv haic meih, cingx daaih bun meih duqv haiz Ziouv nyei zien leiz. Hnangv Tin-Hungh hnamv Janx, Tin-Hungh hnamv Ko^ne^li^atc, bun Bide daaih mbuox daaih zunh Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv fih hnangv nyei, ih hnoi Tin-Hungh hnamv haic meih. Tin-Hungh bun yie zunh doz naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun taux meih. Ih hnoi se gorngv meih haiz liuz meih maiv gaengh sienx nor, oix mbuox meih gorngv Tin-Hungh hnamv meih. Tin-Hungh oix meih sienx Tin-Hungh. Weic Giduc, Tin-Hungh bun mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv. Naaiv se longc jienv haic, dongh Baulo duqv fiev yiem E^fe^so da'nyeic zaang, weic kuinx jiu-baang, bun jiu-baang yiem E^fe^so Zingh jiu-baang, bun sienx Ziouv nyei jiu-baang gu'nyuoz, maiv gunv benx Yiutai fai Janx, maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, lomh nzoih kaux Giduc Yesu duqv benx siang-zeix daaih siang-mienh. Maiv maaih haaix nyungc haih laanh zuqc. Mv dungx bun leiz nyei jauv, mv dungx bun Yiutai Mienh nyei leiz fai ndo wuov jiex gaatv nyei jauv dangv zuqc ninh mbuo yiem jiu-baang gu'nyuoz. Mienh muoz-doic, ih hnoi yiem jiu-baang, dongh mbuo zoux leiz-baaix nyei dorngx, maaih haaix nyungc leiz dongh dangv zuqc laanh, bun laanh maiv haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh maaih nyei fai? Maaih haaix nyungc leiz dongh mbuo liepc daaih fai zoux daaih zoux bun ganh dauh maiv haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, maiv haih juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong, fai maiv haih duqv gapv jienv zoux leiz-baaix maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, mbuo zuqc hnamv mangc gaax, naaic benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei fai? Tin-Hungh a'hneiv bun maaih deix jauv nyei fai? Se gorngv Singx Lingh mbuox mbuo gorngv maiv qiemx zuqc maaih, hnangv naaic nor, mbuo horpc zuqc muangx Singx Lingh nyei waac. Mv baac se gorngv Singx Lingh mbuox mbuo gorngv, ov, oix zuqc maaih naaiv nyungc naaiv nyungc weic bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, hnangv naaic oix zuqc maaih. Tin-Hungh maiv bun longc jiex gaatv nyei leiz benx torngv zuqc Yiutai caux Janx daaih gapv zunv sienx Tin-Hungh yiem jiu-baang. Weic mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, mbuo Iu-Mienh dauh dauh maiv qiemx zuqc jiex gaatv, cingx daaih haih caux jienv zaangc Tin-Hungh duqv. Naaiv benx da'nyeic da'yietv oc, longc Giduc Yesu nyei sin bun, ndo wuov bun i bung duqv horpc hnyouv. Da'nyeic, Giduc yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mietc nzengc i bung nyei win. Yiem 16 yiemc Ging-Sou gorngv zingh hnangv naaiv oc. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mietc nzengc ninh mbuo i bung nyei win, bun i bung caux Tin-Hungh horpc hnyouv ziouc benx yietc fingx. Mienh muoz-doic, Yesu longc ganh nyei sin yiem ziepc nzaangc jaax daic, weic ninh daic bun i bung eix leiz Yiutai caux Janx dongh maaih nyei win naaic, haaix nor, mietc nzengc mingh, liuz bun i bung duqv caux Tin-Hungh horpc, weic bun i bung benx yietc fingx. Mienh muoz-doic, benx yietc fingx. Yiutai caux Janx hnangv haaix benx yietc fingx? Yiutai caux Janx hnangv haaix benx yietc fingx? Mv zeiz yiem beih zaangc nyei jauv, mv zeiz cuotv seix nyei jauv benx yietc fingx, mv baac benx lingh wuonh nyei yietc fingx. Eix leiz mbuo yiem lingh wuonh cuotv seix daaih juangc fingx, mbuo yiem Singx Lingh zoix yungz daaih. Maiv gunv meih Janx, maiv gunv Yiutai, maiv gunv mbuo Iu-Mienh, maiv gunv Janx-Taiv, Janx-Kaeqv, Zong-Guoqv, Meiv-Guoqv, fai wuov Iu-Mienh, Janx-Zei Guoqv, haaix nyungc mienh yaac baac, juangc Yesu nyei nziaamv nyei ziepc nzaangc jaax duqv zoix yungz daaih kaux Singx Lingh nor, haih juangc fingx, siang-zeix daaih nyei baeqc fingx. Ko^lo^si da'yietv zaang 20 yiemc hnangv naaiv gorngv. Ko^lo^si da'yietv zaang 20 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, yaac longc ninh bun maanc muotc caux ninh horpc hnyouv. Longc ninh naaiv se Yesu oc. Yaac longc Yesu bun maanc muotc caux ninh horpc hnyouv. Maiv gunv yiem lungh yiem ndau, ninh longc ninh nyei Dorn yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei nziaamv. Ninh longc ninh nyei Dorn yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei nziaamv bun maanc muotc caux ninh horpc daaih maaih baengh orn. Bun maanc muotc caux ninh horpc daaih maaih baengh orn. Mienh muoz-doic aac, mbuo longc Yesu yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei nziaamv, bun maanc muotc, bun mbuo Iu-Mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv maaih baengh orn, bun lungh ndiev mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun Yiutai Mienh, bun Janx duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv maaih baengh orn. Mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc mbuo maiv maaih baengh orn? Weic zuqc mbuo maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Se gorngv ih hnoi meih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, meih maaih baengh orn, zeiz nyei fai? Mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, se gorngv hiuv duqv Tin-Hungh, sienx kaux Ziouv Yesu nor, ziouc maaih baengh orn weic zuqc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Saadaan bun mbuo leih go Tin-Hungh, bun mbuo maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv baac Yesu nyei nziaamv, yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei nziaamv, bun meih caux yie, bun Janx caux Yiutai, maiv gunv jiex gaatv nyei leiz fai maiv jiex gaatv nyei leiz, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, ziouc benx yietc fingx. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, mienh muoz-doic. Maiv gunv mbuo benx haaix fingx mienh, mbuo cuotv seix benx Iu-Mienh, fai Janx cuotv seix benx Janx, Janx-Kaeqv cuotv seix benx Janx-Kaeqv, Janx-Zei cuotv seix benx Janx-Zei, mv baac haih juangc yietc fingx, haih benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, se yiem Ziouv Yesu zoix yungz daaih. Liuz mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei siang-mienh, haih maaih dongh diuc hnyouv. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo siang-zoix yungz daaih fai mbuo zoix yungz daaih yiem Tin-Hungh, yiem jiu-baang gu'nyuoz haih maaih dongh diuc hnyouv. Yiem 17 mbuo nzuonx daaih taux E^fe^so da'nyeic zaang 17 mingh taux 18, benx setv mueiz da'faam norm hoc-dauh. Giduc bun mbuo duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh. Giduc Yesu nyei nziaamv tengx mbuo fai bun mbuo duqv juangc Singx Lingh, fai duqv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv juangc nduqc dauh Singx Lingh. Yiem 17 yiemc Ging-Sou gorngv, Giduc daaih zunh baengh orn nyei kuv fienx mbuox meih mbuo, dongh leih Tin-Hungh go nyei Janx, yaac zunh mbuox yiem nitv Tin-Hungh fatv nyei Yiutai Mienh. Weic zuqc Giduc bun mbuo yietc zungv Yiutai Mienh caux Janx duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh mingh duqv taux Zaangc Diex nyei nza'hmien. Maiv gunv Yiutai caux Janx duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien maaih eix leiz duqv njoux fai duqv faaux tin-dorngh. Mienh muoz-doic, bangc Yesu mbuo duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh, maaih baengh orn nyei kuv fienx. Baengh orn nyei kuv fienx zunh bun taux Janx dongh yiem go, aengx bun taux Yiutai dongh yiem nitv fatv Tin-Hungh, bun i bung duqv juangc jienv, juangc Singx Lingh mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaiv benx yietc norm fangx nzueic haic nyei fangx, benx yietc norm eix leiz, benx yietc norm fangx dongh gorngv taux jiu-baang, benx yietc norm fangx dongh Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei Singx Lingh zuoqc nzuonx daaih benx jiu-baang, benx Tin-Hungh nyei mienh, benx siang-zeix daaih nyei mienh. Nduqc dauh Singx Lingh dorh mbuo, mienh muoz-doic, yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex fingx mienh, yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex norm guoqv, mv baac juangc nduqc dauh Singx Lingh dongh tengx mienh duqv njoux, juangc nduqc dauh Tin-Hungh, juangc nduqc dauh Ziouv Yesu Giduc, dongh bun mbuo duqv siang-zeix daaih fai siang-mienh, benx siang-mienh fai siang-zoix yungz daaih juangc nduqc dauh Singx Lingh. Mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung, mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Zei, yiem Janx-Laauv, yiem Meiv Guoqv, fai yiem Zong Guoqv, mbuo Iu-Mienh duqv benx siang-zeix daaih nyei mienh, mbuo juangc nduqc dauh Singx Lingh, juangc nduqc dauh Ziouv Yesu Giduc, juangc nduqc dauh Tin-Hungh fih hnangv nyei. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei kuv fienx se benx baengh orn nyei fienx. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc fienx daaih taux mbuo nyei maengc. Maaih ziex dauh zunh Ziouv nyei kuv fienx, mv baac zoux bun jiu-baang lunc. Zunh liuz zoux bun sienx Ziouv nyei mienh aengx nzaanx, naaic mv zien kuv fienx, mienh muoz-doic. Se gorngv zien kuv fienx nor, oix zuqc zunh baengh orn. Mv baac se gorngv mbuo haiz nyei fienx liuz zoux bun mbuo hnyouv lunc, fai zoux bun mbuo Iu-Mienh gunv sienx gunv lunc jienv mingh, gunv maaih doix-dekc, gunv maaih ngaengc Tin-Hungh nyei zien leiz, ngaengc Tin-Hungh nyei waac, naaic deix fienx mbuo zuqc hnamv mangc gaax naaic se zien kuv fienx fai jaav kuv fienx. Ging-Sou gorngv mengh nyei, mienh muoz-doic, yiem 17 yiemc, Giduc daaih zunh baengh orn nyei kuv fienx mbuox meih mbuo. Giduc daaih zunh baengh orn nyei kuv fienx mbuox meih mbuo. Ih jaax hnoi maaih zunh kuv fienx nyei mienh buangv lungh ndiev. Maaih jaav nyei fin-saeng zunh gormx lungh ndiev, zunh cuotv YouTube, zunh cuotv Facebook, zoux bun jiu-baang lunc, zoux bun sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh bun nzaanx bun nqoi, naaic se jaav. Mienh muoz-doic, naaic se jaav nyei kuv fienx. Se gorngv zien kuv fienx hnangv Giduc zunh nyei kuv fienx nor, Ging-Sou gorngv Giduc daaih zunh baengh orn nyei kuv fienx. Mangc gaax, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen zunh baengh orn nyei kuv fienx bun Janx caux Yiutai dongh nduov maiv maaih jiu tong wuov zanc, maiv maaih jiu tong duqv gapv zunv jiu tong maaih dongh diuc hnyouv. Naaiv se zien kuv fienx, mienh muoz-doic aac. Se gorngv haaix dauh daaih zunh kuv fienx liuz zoux bun jiu-baang nzaanx, zoux bun jiu-baang lunc, fai zoux bun sienx Ziouv nyei mienh aengx maaih doix-dekc nyei jauv nor, naaic se maiv zeiz zien kuv fienx. Naaic se Saadaan fai baamh gen orqv, wuov baamh gen nyei jauv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei kuv fienx zunh cuotv mienh haiz liuz bun i bung haih dongh diuc hnyouv, bun i bung haih juangc jienv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, juangc Singx Lingh, juangc jiu-baang fai juangc sienx fim duqv ceix jiez, benx Ziouv nyei jiu-baang, juangc nduqc dauh Singx Lingh ceix jiez. Naaiv se zien kuv fienx, mienh muoz-doic. Naaiv se kuv fienx. Naaiv se zien leiz. Naaiv se baengh orn nyei jauv. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Maiv gunv yiem haaix norm jiu-baang, maiv gunv yiem zuqc haaix norm deic-bung, maiv gunv mingh haaix, muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei zien kuv fienx, dongh zunh baengh orn nyei jauv, dongh bun i bung nyei juangc jienv horpc daaih. Ging-Sou gorngv maiv gunv yiem go nyei, yiem fatv nyei, Janx caux Yiutai Mienh duqv juangc jienv dongh diuc hnyouv. Naaiv se Ziouv nyei zien kuv fienx. Mv baac maaih ziex nzunc mbuo buatc taux ih jaax hnoi mienh zunh kuv fienx, zunh kuv fienx mingh taux haaix, jiu-baang lunc jienv mingh taux wuov, fai sienx nyei jauv lunc jienv mingh, bun mienh doix-dekc jaax, bun mienh nzaeng jaax, bun nqoi, bun jiu-baang bun nqoi, bun sienx Ziouv nyei jauv bun nqoi naaic, se ei aapv eix zunh, ei baamh gen nyei mengh dauh zunh, ei ndo wuov cong-mengh, baamh mienh nyei cong-mengh zunh, ei ganh nyei gorn zunh, dorh mienh, baeng mienh bieqc gorn, bieqc wuov norm gorn, bieqc naaiv norm gorn, bieqc wuov guanh mienh, bieqc naaiv norm guanh. Liuz hnangv nor zoux bun jiu-baang fai sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv gunv zoux gunv leih go jienv zien leiz mingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, muangx liuz haiz liuz naaiv deix fienx za'gengh haiz nzauh haic. Hnangv Yesu gorngv, naaiv se setv mueiz nyei hnoi. Naaiv se setv mueiz nyei hnoi. Mv baac zien kuv fienx yiem E^fe^so da'2 zaang, dongh Baulo fiev bun taux E^fe^so jiu-baang, bun taux Janx caux Yiutai Mienh, bun ninh mbuo juangc jienv yiem Giduc duqv ceix faaux, benx siang-zeix daaih nyei mienh, maaih dongh diuc hnyouv, bun i bung duqv horpc hnyouv, bun i bung bangc Yesu nyei ziepc nzaangc jaax caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun i bung duqv juangc Singx Lingh ceix jiez benx Ziouv nyei jiu-baang. Naaiv se kuv fienx. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv Ging-Sou nyei waac bun mbuo mouz laanh mienh fih hnangv nyei duqv ceix jiez ei naaiv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx ih hnoi. Maaih haaix dauh dongh oix sienx kaux Yesu, muangx haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx oix sienx Yesu nor, gunv nyiemc hnyouv daux gaux, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, meih hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, maiv gunv Janx, Yiutai, fai mbuo Iu-Mienh, oix zuqc kaux Yesu Giduc nyei nziaamv duqv benx siang-zeix daaih nyei mienh. Maiv maaih haaix nyungc kuv fienx cuotv liuz naaiv Ziouv Yesu nyei kuv fienx, dongh bun yie mbuo duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, duqv nitv fatv Tin-Hungh, dongh bun yie mbuo haih maaih dongh diuc hnyouv, dongh bun yie mbuo haih duqv zipv Ziouv nyei Singx Lingh, maaih Singx Lingh yiem yie mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi se gorngv haaix dauh dongh koi hnyouv zipv meih benx ninh nyei Njoux Ziouv, Ziouv laengz Singx Lingh oix yiem ninh nyei hnyouv. Weic naaiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh daaih caux yie mbuo dauh dauh dongh sienx Ziouv nyei mienh yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv, bun yie mbuo haih yangh horpc Ziouv nyei jauv. Laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv Ziouv nyei waac, ceix fuqv dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, dongh ninh mbuo jorm hnyouv muangx nyei mienh muoz. Ziouv aac, tov meih ceix fuqv ninh mbuo. Laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Tov Ziouv ceix fuqv oc. Baengh orn, Shalom.